sauvage à l'humus destiné. De l'enracinement tourné vers l'aventure, je dois un avenir offert par la nature. Et depuis, pas un feuille, je mène mon combat, grandissant à vue d'œil bien avant mon trépas. Apportant comme un cadeau toute une joie de vivre, couleur, parfum, amour, pour peu que ça m'enivre. Mais mon égo gardien me conseille tout bas d'éviter les bas-fonds d'où l'on ne revient pas. Et rejetant le chant des malignes sirènes, je pourfendrai l'écume pour demeurer reine. Un jour, il y aura des vents contradictoires, des souvenirs malsains qui blessent la mémoire. Sur un socle de rêve, aux alizés d'espoir, je hisse le drapeau d'Isis, hors du noir. De mon originel, je n'ai rien oublié. Bonsoir à tous. Bonsoir. À quoi rêvent tous les oiseaux posés dès l'aurore dans l'arbre mouvant? À quoi rêvent tous les oiseaux posés d'une graine, d'un vermisseau ou d'un long voyage avant d'être migrant? Dans le ciel, ils suivent le vent planant sur l'azur comme des conquérants. Dans le ciel, ils suivent le vent planant et l'amour les ramène souvent vers un nid douillet construit par tous les temps. En univers brillant, à quoi rêve l'itinérant posé d'une trêve d'un bel oiseau, libre de nicher dans l'accueil en rameaux. Et je rêve d'être un oiseau planant sur l'amour juste pour avoir chaud. Et je rêve d'être un oiseau planant, une graine, un vermisseau, serait liberté dans l'espace nouveau. Je rêve, je rêve. L'errance. Est-ce un état géographique? D'où je viens? Qui suis-je? Où vais-je? Est-ce bien là où je suis né, à cheval entre nuit et jour, lancé dans une destinée et conçu en instant d'amour? Car dans ce cocon chaleureux se sont construites des racines pour que l'avenir soit chanceux malgré le temps de quelques ruines. À ma mère, à mon père, je voudrais rendre cet hommage sans avoir rien. Ils m'ont offert un îlot
malgré le naufrage. Et dans la douceur d'un cocon, j'ai développé mes racines que j'avais reçues comme un don quand la lueur est assassine. Et quand à plusieurs pas de là, j'ai affirmé mon existence, aller ici ou bien là-bas, pour supprimer ma transparence, certains jours j'ai apprivoisé les lieux, les êtres rencontrés, dans un espace de couleurs où nul n'était encore allé. Cet état où même une fleur aux pétales échevelés ne saura jamais où elle meurt. Est-ce ce qui ferait ma beauté? Je voudrais faire une prière en laïcité buissonnière pour dire que rien n'est jamais fini, qu'il reste toujours un mystère où l'on retrouve une lumière comme au premier cri de sa vie. Et si quelque lambeau de sombre te poursuit, fidèle à ton ombre, retiens tes souvenirs précis. Celui où ton amour imberbe s'est planté dans un carré d'herbe où l'engrais n'était pas requis. Ou cet autre qui t'ensorcelle quand sur le pied d'une marelle, au ciel, tu ratas ton élan. C'était juste à la maternelle, en balbutiement d'escabelle, pour t'initier au cours des grands. Depuis, tu as trouvé l'audace de définir ta propre trace en un trajet qui t'appartient. Et ce rêve, même encore fugace, illimité dans tout l'espace, t'offrira ce que tu veux. Tiens. Le sommet t'a cogné le nez. Les ailes de cire ont protégé ton rêve. Et toi, tu t'es demandé comment vivre sur cette planète. Alors, tu as bâti des châteaux de poussière, des châteaux de lumière. Le clair de terre te semblait beau vu de là-haut. Les terriens mordaient dans le croissant doré. Petit homme, n'effrange pas la lune est ton berceau. Un jour, tu es parti de là-haut, sur la corde à nœuds, d'escalade en aventure, tu as franchi le seuil. Mon merle identifie le jour. Mes mains retrouvent les objets familiers. Et toujours, ce rayon discret, offrant de matinale, éclaire, maladroit, juste un coin du carreau. Je suis au rendez-vous.
j'apprends. Je vois les mots nouveaux, ceux qui ont peur de l'eau, dès qu'ils sortent, ils se noient. Je vois les mots nouveaux pour te dire qu'ils sont beaux quand ils claquent au bout de mes doigts. L'arbre au milieu du champ, soumis aux quatre vents. L'arbre au milieu du champ, de ses ailes s'évaporent les mots que j'apprends. Je caresse tous les mots qui sont à fleur de peau, qu'ils se dressent sur mes bras. Je caresse tous les mots pour te dire qu'ils sont chauds quand ils claquent au bout de mes doigts. Quand ils claquent au bout de mes doigts. Quand ils claquent au bout de mes doigts. C'est la moiteur qui fait rêver les choses. Un parfum s'alanguit, comme une brume secrète, au sinueux espoir illuminant la berge. Blanc reflet ralenti, limite d'immobile. Ce soir, c'est la splendeur, en quantité diffuse, qui teinte les pavois d'où les départs s'émeuvent. Et les coursiers de rêve, aux longs cheveux bouclés, atteignent les sommets des luttes intestines. Les portes transparentes, en cavale bleutée, ignoreront l'espace des larges sarrasines. Nous étions au-delà du monde, âmes soudées et incarnées, dans une unicité profonde du bonheur et de la liberté. Plus loin, quand des notes d'aurore ont fait naître un nouveau matin, j'ai pu réaliser qu'alors, j'empruntais un autre chemin. Entre nous, aucune promesse, juste un sourire de lendemain, à travers l'immense tendresse liant doucement nos deux mains. Le baiser trop tard sur la joue d'un triste au revoir. Et rentrer, le cœur à zéro, au rendez-vous des marées noires. J'irai briser le temps afin qu'il se souvienne des désirs au futur, après une suture, des moindres bouts de rien, juste d'avant la mort. J'irai prier le temps quand les saisons, bien au-delà du prisme, les saisons en colère tournoyaient dans le vide pour s'arrêter au blanc et crier à mon tour un peu de mon amour. Les couleurs explosent. L'homme émerveillé rêve. Recréer sur un support blanc, faire vivre la nature. Elle lui parle, elle l'aime. Il voudrait être elle. Il n'entend plus rien. Il cueille les parfums. Il s'inonde d'attente. Il caresse le vent. La passion le féconde. Les couleurs explosent. L'homme, tout enfiévré, frémit. Recréé sur un support blanc, animé à la nature, elle lui a murmuré, elle l'a pris, elle est devenue elle. Il n'entend plus rien, il cueille les odeurs, il s'enfuit de douceur, il respire le vent, la passion le transcende et les couleurs explosent sur la toile vierge. Sur un pétale je pose les reflets en témoin. Faut-il poser autre chose quand se lève le matin? Aux lueurs émeraudes,
Je parcours mon chemin, dans la brume je rôde, explorant les recoins. Sur un pétale je pose ma joue comme un câlin. C'est le vent qui dose nos sourires sereins. Aux couleurs en prose, je dessine un jardin où je plante et j'arrose hier et déjà si loin. Ma bouche attendrie, deux mots que j'impose au silence de la nuit. J'entends tes cris résonnent, tes secrets endormis. C'est la faute à personne si elle nous a choisis. Mes caresses, toutes rondes, toutes roses, les plus dures de tes fesses, ce sont nos corps qui explosent et se prennent par la main. Dans la douceur repose tous nos lendemains. Sur un pétale je La vie, c'est pas grand-chose, nous dirait la rose. En cet instant criant, l'on émerge soudain. Et dans ce monde flou, après paupières closes, on tente d'attraper l'oralité d'un saint. De cordons relatifs en douces expériences, du parc au premier pas, où l'on trébuche encore, les yeux s'ouvrent plus loin, car légère souffrance affine chaque sens, comme course au trésor. Il viendra le moment des multiples questions, quand la flèche inédite atteindra le plein cœur, cette cible sensible où toute l'émotion se tenait attentive à l'attendu bonheur. La vie, c'est pas grand-chose. Et pourtant, je le sais, dans cet éclat de fleurs, s'il y a un jamais entre la parenthèse qui nous est accordée, sublimer chaque rose et le pouvoir d'aimer. Avec des souvenirs qui n'en finissent pas et des paillettes d'or qui collent sous nos bas, le chemin d'aboutir s'arrêtera-t-il là? Puisqu'il faut retenir ce qui ne revient pas, quand la marée d'orgueil s'efforce de ternir l'effluve d'essentiel que l'on croyait tenir, il est des flots muets que l'on n'attendait pas, qui risquent d'interdire l'espoir en ses appâts. De tous les mots fluets qu'on fredonne tout bas, l'infini s'exaspère et renonce au combat. Vers où se diriger au chaos d'une loi qui sombre vers un lieu que l'on ne connaît pas? Avec des sensations qui meurtrissent le là et des notes faussées par tant de falbala, le sentier d'avenir s'arrêtera-t-il là où l'âme compressée un jour réagira? Peu importe le temps,
Peu importe les vers, de la prose ou du cœur naissent les mêmes mots. Pour l'homme, il serait temps de trouver le tempo afin que l'harmonie règne sur notre terre. Les mots se redressaient. Rouges, ils s'enroulaient autour de mes chevilles, dardant leurs langues étrangères au seuil de l'inconnu. Noirs, ils se vêtaient de crêpes lourds, ombrés d'embruns tenaces, porteurs de siècles solitaires. Les mots se redressaient. À chacun de mes pas, la forêt chuchotait. Immobile, je percevais chaque mot émergeant de la forêt à faune. Bruissant mais attentif, les mots naissaient. Et mes pas recueillaient dans une coupe vierge les saveurs montant d'une nuit déserte. Là où les volcans oubliés teintaient de soufre la parole ensevelie. Les niches au creux des vents frissonnent de nocturne et les pas affranchis rivalisent de rêves. Je regorge de nuit. Mes pas sont trop fragiles quand le soir s'éternise autour des troncs déserts. Crécelles souriant sous les masques feutrés, rejaillissant en gestes à l'instant des fontaines de feu. Des gouttes bleues se déversent au tranchant des toits, coupant l'âtre infini tronçon en infini tronçon d'âme ensommeillée. Je chausse mes rêves de 7 lieues pour ne pas écraser les larmes dormantes qui ne perleront plus. Mais le son s'éveille encore, fugue inondable d'eau oubliée. Comme si la mer avait englouti l'étendue de ma colère. Dans ce grand vide, je m'enfuis vers un voyage, je m'envoie en l'air. Les mots inutiles se déchirent, ils portent tous la marque du sang. Tout redevient impossible quand je redescends. Comme un gosse, je suis ébloui par les lueurs du buisson ardent. Je soupçonne ma peur, ma folie de vouloir me pousser dedans. Les cailloux cabossés par le vent se jettent et frappent les murs. Tout devient obsolète quand je redescends. Les herbes ne font que grimper, arrosées par la lumière. Dans cette chute, je me laisse tomber en arrière.
de ma colère. Le cœur se meurt quand la mare se rompt. Vers l'île déserte d'où l'on ne revient pas. Son rythme apprivoisé demeure pourtant là. Chaotique, hésitant dans la témérité, tel un phare, il recueille toutes les émotions à travers les échecs, à travers les envers. Il se revêt de trêve si la fleur s'écarlate et renaît dans le rêve quand l'amour te fait battre. Le cœur se tam-tam, ombilique, des jungles éternels bat dans le tréfonds de toi. Et son temps t'appelle au primitif instinct pour quelques pas plus loin, qui t'attire et t'entraîne vers un nouveau destin. L'hiver a trop pleuré. L'hiver a trop pleuré et la pluie, même la pluie, aux branches ruisselantes, a trempé son manteau. Vois, sur la pelouse, toutes ces flaques aveugles, gisant sans importance, attendant un rayon qui ne saurait mûrir. Mon printemps a crié, peut-être trop crié, de sève en abondance. Même la sève, aux feuilles ruisselantes, a trempé son linceul. Vois, sur la pelouse, toutes ces flaques sèches, criant, sans importance, attendant un sourire qui ne saurait venir. Et je m'en vais, mêlant les saisons, glissant sur les soleils, asséchant des banquises, attendant que la saison fleurisse sans raison sur une neige aride. Parfois, quelques limites aux orées possessives frappent l'heure précaire où les ombres surviennent. Et l'eau de la fontaine, en vaine tentative, absorbe l'essentiel des temps qui se souviennent. Douce marée profonde aux algues alanguies, asséchée de soleil, sombre miroir terni. Petite flaque étrange, les souvenirs croupis, verdissent la lueur des espoirs engloutis. Pourtant, la vie demeure au fond des vases closes. L'éternité scintille au dos d'un reflet bleu. Dans l'écume, où jaillit le sel des embruns roses, je cueille la lumière apaisante des suies. Sur les ailes de mon voilier, tu serais le capitaine qui nous emmènerait rêver vers des îles aux amours lointaines. Et les brisants, chaque matin, rythmeraient l'étrange mystère quand la loi des lendemains nous embarquerait vers Cythère. Sur la plage, au sable nacré, se poseraient des coquillages, tous venus là pour chanter quelques désirs plus ou moins sages. Sur les rives de ton épaule, pour continuer le voyage, j'imaginerai quelques molles où notre amour pourrait s'ancrer. Sur les routes de l'aventure que nous avons su partager, il n'y aura pas de blessures, puisque l'on sait encore s'aimer. Depuis ce nuage de mots, je cueille ma chanson. Je prends
la saison. Dans ce voyage tout là-haut, je m'enfuis à ma façon. C'est le vent qui, dans son écho, me ramène à la maison. Mes rêves me démangent trop dans mon sommeil profond. J'avoue en avoir plein le dos, et pour toutes ces raisons, je range à mes idéaux, à tort ou à raison. C'est le temps qui soigne les mots, me ramène à la maison. Mes souvenirs gravés sous ma peau sont comme des doux frissons. Abrite-moi sous ton manteau sans me poser de questions. Qu'importe tous mes quiproquos et le poids de mes décisions, c'est le chant pur de cet oiseau qui me ramène à la maison. Depuis ce nuage, il fait si beau, et sur ce lit de coton, je m'allonge enfin sur le dos, je contemple la création. Regarde-moi bien de là-haut, tu vois toute cette émotion, c'est bien la saveur de tes mots qui me ramène à la maison, oui, qui me ramène à la maison, oui, qui me ramène à la maison. Comme le ciel était beau, cœur de feu, comme la vie dansait, frôlant insolemment les étoiles. Je garde chaque étincelle entre les pages blessées du vivre. Toutes les autres seront vierges. Sur ces dernières, j'écris notre histoire, mais elle refuse de tourner. Page vivante encore, j'insère des signets, des signaux, des signes blancs, et ma pensée, même si ce ne sont plus que des feux d'artifice. Celui qui m'envoyait ces messages éveillait attentif à mes appels muets, celui qui pleurait parfois solitaire malgré la plénitude de notre cœur, celui tourné vers les mots où le silence contraint, celui que l'on nomme amour quand il se donne. Moi, je n'ai qu'un cœur et je t'en fais cadeau. Dans le teint des longs miroirs, silhouette à l'infini. L'âme évite les trottoirs, seule, droite comme un i. Tous les chevaux sans crinière avancent, perdant la vue, trop cachés sous une ornière, au rythme d'un pas perdu. L'âme soudain s'évapore, seule, droite comme un i, s'élançant vers une aurore ignorante de la nuit. Tous les hommes effrayés, non, tous les hommes sans frontières, aveuglés par le miroir, s'agrippent à la lumière, masque d'or, perçant le noir. Et les vrais poètes sont d'étranges créatures, serties d'incertitude et d'authenticité. Ils chevauchent le verbe, ignorant les armures criblées d'indifférence, sans identité. Parfois,
C'est juste un mot qui livre leur message. Ils ont la latitude de tout imaginaire, de l'émotion secrète. Ils livreront passage vers un monde où tu vis et qui s'appelle Terre. Car les poètes sont d'étranges personnages qui possèdent les clés de nos sables mouvants. Ils connaissent la route de tous nos voyages et sont les détenteurs d'un futur au présent. Ils s'approprient le vent quand la tempête arrive et se laissent voguer jusqu'au port inconnu. Tous les démons les guettent. Au risque de dérive, ils rêveront d'attente, l'âme entièrement nue. Les poètes défient toutes les apparences, tatouant la mémoire en paroles données. Ils savent la valeur de cette transparence quand la saveur des mots t'offre une liberté. Subjuguée, la nuit dégage son parfum. Les mots se sont tus. La fenêtre close laisse entrevoir un rayon avare d'aventure. Géant, s'allongeant sur les toits, le noir enveloppe les feuilles. Le silence s'étale sa lassitude. Je regarde le noir. Il n'ose pas franchir la transparence. Sur la vitre frontière flotte une coupe. L'image des fruits reçoit les senteurs nocturnes. Nature morte, toucher abstrait. Les formes se dérobent. La transparence veille. La nuit n'entrera pas. Le reflet inonde le verre, miroir intransigeant entre le désir et le fictif. Immobile, le temps attend. C'est un si beau dimanche, des fines gouttes de nuit, dans des milliers de branches, l'hiver dans son nid. Le lierre roule l'amour toujours dans ses bras de velours. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours. Aux portes des apparences, près du vide en arrière, grèvent les évidences sur le mur de pierre. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours. Il se drape en silence, en spirale d'argent, toute la transparence lie le corps des amants. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours. Ces lianes rassurantes, ces murmures d'ombelles, disent les apparences, rendent la vie plus belle. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours. Le lierre enroule l'amour toujours dans ses bras de velours.
aurait-il assez de larmes pour éteindre les laves incandescentes, anéantissant les pentes d'une vie? Les éclats bleus des lapis-lazuli masquent l'absence au pourtour du cratère. Le surplus de vie a débordé et couru, veine de sang. Quand il m'offrit un cœur, il me dit « Lequel veux-tu » Sans hésiter, je choisis celui de droite, celui qui n'avait jamais vécu, celui qui n'avait encore subi ni érosion ni chantage, celui qui battait au rythme de notre feu, avec douceur ou violence, selon nos échanges, celui qui se livrait sans mensonge et que je pouvais caresser à main nue. Transmission incontournable. Depuis un langage rupestre où l'homme insinuait tatouait sa vie sur des parvis certes modestes, mais que l'on préserve aujourd'hui, l'insurrection s'est installée en un seul cri de témoignage pour prouver qu'au fil des années, l'homme peut livrer son message. Et de Baudelaire à Rimbaud, l'écoute a été difficile, mais qu'importe. Si ce qui est beau franchit les lois de l'indocile, car sur nos murs contemporains, les tags de jeunes troubadours crient aussi leur chagrin pour réclamer un peu d'amour. L'écriture est insurrection? Quel reste le trait d'union entre un passé originel et un futur occasionnel? La poésie est éternelle. L'aile de l'oiseau ventile le virus de la destruction. Pourquoi revenir en arrière quand l'avant se montre accueillant? Et dans la pureté fragile, tu tutoies l'imagination. Reste-t-il encore des lieux de terre à découvrir dans le présent? Il était une fois, tel un conte d'apothicaire, une vie jusqu'à son estuaire à honorer comme il se doit, car il sera une autre fois, avec ses pics, avec ses pentes, où tu accepteras la loi de cette vie arborescente. Et grâce au conseil populaire, où la graine d'un peu de toi, contre le jour, contre la nuit, quand ressenti le saïra, soudain rejaillit le repère, maintenant le maintenir encore là, ira porter son simple fruit pour pérenniser l'ici-bas. Je voudrais être loup pour hurler à la lune, hurler de solitude à l'écho de la nuit. Je voudrais être loup pour dévaler la dune et toute certitude chasserait mon ennui. Je voudrais être loup pour prendre compagnon et fuir dans les vallons en toute liberté. Je voudrais être loup à l'état nouveau-né, sans poser de questions, sans rime, sans raison. Je voudrais être loup, indépendant, sauvage, et n'être qu'un passage à travers sensations. Je voudrais être loup, tendre, fidèle et sage, préservant de l'orage l'originelle union. Je voudrais être loup, en mal de délivrance, attendre la nuance qui pourrait tout changer. Je voudrais être loup et accrocher pelage au clou de mes nuages en mon âme apaisée.
croise les gens, le regard absent, qu'est-ce qui leur arrive? C'est quand que la terre va mieux? C'est quand que la terre, c'est quand que la terre va mieux pour eux? Sur le dos d'un géant, je remonte le temps, je me vois grandir. Le monde a changé, mais change-t-il vraiment? Difficile à dire. Il est temps que je prenne le temps, il est temps que je prenne, il est temps que je prenne le temps de vivre. Il y a sûrement, même c'est évident, un avenir meilleur, où dans les courants l'amour se répand au carrefour des cœurs. Elle est pleine de douceur, la vie, elle est pleine de douceur, elle est pleine de douceur, la vie aussi. Assis sur un banc dans le parc, je t'attends, tout est si tranquille. Vivre l'instant, ici et maintenant, dans ce calme fragile. Il est beau, ce moment choisi, il est beau, ce moment, il est beau, ce moment choisi, ici. Contre-courant, sur un mur je descends, sans perdre l'équilibre. Je croise les gens, le regard absent, qu'est-ce qui leur arrive? Les lacs bleus d'outre-songe, aux lagunes fermées, ont semé l'incertain contre le vent glacé. Et la mèche aux corolles d'un rêve qui s'étiole va brûler une fleur dans le temps suspendu. Rêve, sourdine, veille, miel aux cordes tendues. Veille, sourdine, rêve au parfum revenu. Et les mirages froids se blottissent de blanc des dunes givrées d'ombre. C'était au début d'un oubli où les lucioles offrent leur phosphorescence aux paupières closes de la nuit. Un sourire les poursuivait, en jeu d'ombre et lueur ténue, Tendre veilleuse où le silence s'angoisse en trouble démuni. Deux papillons immobiles sur un socle à l'affût de l'aube, douce trouée, avec juste un peu de lumière guidant les âmes buissonnières qui oseraient s'aventurer au-delà des limites du noir. Un peu de chaleur recueillie au creux du soleil, au creux des mots, au creux des fleurs. J'irai rechercher la couleur.
Une étoile de gaz vole au souffle d'un vent bienveillant, et je m'enroule dans la houle d'un temps encore adolescent. Comme une note claire qui passe entre pénombre, au royaume effacé des souvenirs perdus, une valse éphémère tournoie entre deux ombres, évoquant un visage aux appels reconnus. Un grand piano foudroie les aubes de cristal, où la légèreté s'accroche au vent ténu. La clarté se fourvoie dans la nuit ancestrale, quand une éternité se cherche au temps perdu. Et le vieux chandelier risque une ultime larme qui glisse aux jours anciens d'un amour absolu. Sur le masque figé, un doux sourire de femme fait renaître la cire aux temps qui ne sont plus. Au cours de l'étrange voyage, un fleuve s'élargit pourtant, et sur la planisphère sage, l'aride inonde le présent, reflétant dans son paysage l'unique de chaque passant, quand l'érosion sur un visage s'inscrit irrémédiablement. Être, c'est ce combat sauvage où l'homme reste un conquérant, domptant les rives d'abordage, affrontant le contre-courant. Et dans ces flots d'incertitude, où l'âme risque de sombrer, la vie revient par interlude, offrir un peu d'éternité. Merci la vie. Hier comme aujourd'hui, moi, je souris à la vie car une fleur sur mon chemin. Oui, une fleur, ah bon, une fleur, ça me va bien. Une fleur sur mon chemin. Ça me va bien.
Maëla Bleu, merci Maëla, Natacha et Catherine. Allez, je vous parle.